Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Mak, itu apa? Kok mukanya serem kayak singa, Mak? Dede Atut, Mak. Jangan takut, sayang. Ini teman mama waktu kecil, sayang. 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 Iya, Dek. Jangan takut ya, Dek. Ya udah, Om pulang dulu ya, Dek. Hari yang indah. Gua sadar, Roh, kalau semua salah gua. Tapi ngapa tega banget sih lu, Roh? Pakai segala gua dikata teman masa kecil di depan anak gua sendiri. Kalau emang itu balasan buat gua yang udah nyakitin lu, oke gua terima. Tapi ngapa di depan anak gua sih? Gua kan babanya, Roh. Lah, tolai jadi kagak keluar-keluar ya. Asli nih mah kayak wadon lagi galau. Jadi mah, lai, kudu kuat. Masa tiba gara-gara ketemu mantan bini doang sampai segitunya galau. Malu lai sama jembuy. Kayak gua dong, jadi laki-laki yang tegar dan anti nangis-nangis klub. Sebagai sahabat, gua harus ada di saat dia sedang terpuruk. Takutnya dia bunuh diri lagi di pun pisang. Gua ke rumah tolai dulu dah. Belah, bayar dulu bang kopinya. Udah ntar gua bayar. Catat aja itu dulu di buku harian lu. Buku gua udah kagak muat bang, sama catatan utang lu mulu. Kalau gitu lu beli buku baru lagi buat nyatet utang gua di tahun 2024. Bisa deh, orang mah udah tua mikir utang. Udah mau mati aja doyan buat utang lu bang. Emang mati lu yang nentuin? Mati urusan Tuhan woi. Udah lu tenang-tenang aja. Taunya gua bayar. Ntar kalau gua jadi pengusaha kaya. Udah dulu ya, gua mau ada urusan penting nih. Dasar tua-tua keladi. Besok gua jualan kopi sianida aja dah, biar pada mati sekalian tua kaki. Lai, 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 lai. Kemana ya? Lai, lai. Wah, bocah pintunya kebuka tapi kagak nyaut-nyaut. Lai, lai, gua masuk aja dah. Takutnya dia udah kagak bernyawa lagi. Buset dah, lu tidur nonggeng gitu, Lai. Lah, sedih amat, Lai. Lu sakit gigi, Lai. Sakit gigi mata lu. Udah mau ngapain lu kesini? Buset, galak amat lu. Gua dapet improvisasi. Katanya mantan bini lu lagi main di rumah bininya Milan, Lai. Bodoh amat. Dia mau main sama siapa kek? Gua kagak peduli. Bodoh-bodoh. Lah bocah, lu ngapa sih? Nah, kemarin semangat banget lu. Udah sono lu, kemana kek? Gua mau sendiri dulu, Den. Lah, jatah rokok gua dulu lah. Enak aja lu, udah nyuruh gua nyari info tentang Saroh, tapi kagak ada tumbal baliknya. Ya udah ntar sore gua kasih. Awas lu kalau goroh, gua culik ayam lu. Ya udah sono merah dulu. Laki kok nangis? Ayah. Cemen banget tuh, Lai. Baru tibang begitu aja, sedih banget. Gua aja biasa-biasa aja. Laki-laki mah pantang nangis. Air mata lelaki tuh mahal dong gak lu? Mang, sendirian aja lu, Mang, kayak orang-orangan sawah. Buset, emang apa kalau gua sendiri? Kagak ngapa-ngapa, Mang. Marah amat, Mang. Ngomong-ngomong, biji yang satu kemana, Mang? Maksud lu, biji apaan? Lu kan biasanya berduaan mulu, Mang, sama Amang Tolai ke biji. Buset dah, bisa aja lo biji congklak. Tolai lagi galau, dia kagak mau keluar-keluar kamar. Biasa, bucin, budak Cina. Budak cinta kali. Iya itu maksud gua. Lah, kayak wadon ya, Mang. Terus lu main sama siapa, Mang, kalau kagak ada Mang Tolai? Lah, gua mah main sama ular anaconda juga. Jadi gua mah. Emang main harus ada Tolai apa? Buset, emang lu berani, Mang, main sama ular anaconda? Dia bocah ngeselin amat ini ya. Gua telan hidup-hidup loh. Waduh, jangan, Mang. Yaudah dah, saya temenin main dah. Lu mau main apaan, Mang? Sanggong, poker, gaple apa sapsa? Buset, serem juga mainan lu, Meng. Udah yuk, iseng-iseng kita main catur aja. Yang kalah mukanya coret pakai pilok ya. Buset, susah dicucinya, Mang. Ya gampang aja hukumannya, Mang. Gini aja dah, yang kalah boolnya pasukin semut gunting gimana, Mang? Buset, kagak. Ntar bool gua pada grepes lagi. Kagak. Nih, Den, rokok lu. Lah, saya kagak dibagi, Mang. Sini gua sundut muka lu. Lu udah baik-baik saja, Lai. Apa masih galau? Jangan terlalu berlarut-larut dalam kesedihan, kawanku. Curhat dong sama gua. Kali aja gua nambahin beban lu. Udah cukup, Den. Gua aja yang ngerasain. Udah ya, gua balik dulu ya. Lah, Mang Toleng ngapa itu, Mang? Gak kayak biasanya ya? Biasa, kalau orang hatinya lagi patah, begitu, Meng. Rada-rada gila. Udah yuk, jadi kagak nih kita main catur. Lah, jadi, Mang. Main isen gocep-gocep ayo. Lah ayo, siapa takut? Tapi saya kagak punya duit, Mang. Lah sama, gua juga kagak punya duit. Terus ngapain kita main isian? Lah lu yang ngajakin. Gua mah ayo-ayo aja. Udah yuk kita main biasa aja. Oke dah. Permisi, Bang. Dudi dudi dam dam, dudi dudi dam, dudi dudi dam dam, dudi dudi dam. Kamu hobinya apa? Judi. Saya juru kuncinya. Hore. Ada judi slot, ada judi parlay, dan ada judi togel. Oke. Terima kasih. Maaf, Bang, lewat dulu ya. Lah, gue udah nyanyi, lu harus bayar lah. Lu kira kagak capek nyanyi? Tapi saya kagak punya duit, Bang. Kalau nggak ada duit, bilang dari awal. Jadi gue nggak capek-capek nyanyi. Kalau begini kan gue yang dirugikan. Elunya aja, Bang, udah nyanyi aja. Salah lu sendiri lah. Gue nggak mau tahu, lu harus bayar. Bang, maksa banget lu ngamen. Kalau kagak ada, ya kagak ada. Gue aja dari tadi kagak ngerokok, kagak ngopi nih. Mau lu gue makan hidup-hidup? Kagak, Bang. Habisnya teman abang mukanya ngajakin ribut aja ini. Dia emang begitu mukanya, aneh dari lahir. Ya udah maaf, Bang, maaf. Kagak tahu kali dia kalau gue marah, laut gue keringin. Lu sih, Mang, pakai belain. Kalau kagak ada lu mah udah gue tampol tuh orang. Meng, makan tokai lu, Meng. Tadi aja ada orang yang takut lu. Saya mah kagak ada takutnya, Mang, sama orang. Percuma saya 5 tahun di Banten. Ngapain lu di Banten? Ngangon bebek, Mang. Udah yuk main catur. Takut lu? Ayo, siapa takut? Kira-kira Saroh udah punya laki lagi belum ya? Kalau gua ajakin balik lagi, mau nggak dia ya? Ngapa ya wanita terlihat lebih menarik ketika sudah menjadi mantan? Nyesel deh gua. Am. Ada apa, Dek? Om, tangkapin capung, Om. Itu tuh di pohon, Om. Oke, siap. Hore, dapet hore. Makasih ya, Om. Walaupun dia belum tahu yang sesungguhnya, tapi gua ngerasa bahagia walaupun hanya sebentar menggendongnya. Kelak, kamu akan mengerti, nak, siapa sebenarnya Om ini.